Yes, I bring ogbonge news because of wetin I see, one video wey I see for TikTok this evening. Wait o, mona wait, mona listen to the video. I no come dey receive nothing less than 100. Na this my talent. They say agbanya manya do push it, you know, she want to get to push everywhere. Na so my own come be. When my light stay bright, how you take come? You enter now, you come, you just breathe, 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 breathe. Breathe, breathe, breathe. Person tell me say he get belle for me. I come dey even dey tell you, no try am, no use am spoil my relationship, no make you dey get, you get belle for. The moment when you dey hear say person get belle for me, na that month, that week, that month na I hear from that girl reach. She never shouted me again. She even born, she never even shout me. 3 months after, that person come dey tell me how person you born for you, you throw away am. I no know. Me wey like pikin anyhow. Me wey like pikin anyhow. For you. Person take in for me, you carry me go hospital, say mo go do checkup for me. I go do checkup, but they tell me say me get low sperm count. Low sperm count me. No girl don date me, me and my package for 1 month, she not taking. When you tell me say you get belle, belle don dey 3 months. You waka come meet me because you don hack my phone, you see everything. You mention the person name, say man no put am for mind, say na me get that belle. The same month when you know, na me and that person talk reach. Baby don dey go 8 months now. Before the person come still tell me now say if my baby don old before I know. You just come, wan come scatter the boy life. Wait o, wait. Wetin I understand for there? Omo Balance dey accuse Precious Osayande of witchcraft, or e dey accuse her say she dey do voodoo, because e talk say when she come, e just do wo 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 wo, say if e dey progress, if e dey get money, 100K, blah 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 above. E say later e no come dey get money like that again. E say e just come make fun, things come dey go down. Even the woman wey get belle for am, e come forget the woman. E wey like pikin well well. I no understand. You dey accuse am of witchcraft or doing voodoo, or maybe enchant you with charm or something. Abi una no dey understand wetin I dey talk? That one na accusation. See, Omo Balance, I don first tell you that day. All those things wey you dey talk, you no suppose dey talk, and you don do. No go talk, me no go talk wetin dem come take go give you juju paper o, or come go carry you go where you no know. E don do, e don do. No dey talk this thing. Stop this thing wey you dey talk. No be say you love am na make you forget all that person wey you give belle. No be say you love am na make you follow her. You dey talk say she steal your destiny. No dey talk like that. Any man wey dey accuse woman say e steal im destiny, when the woman comot, you still try go be that thing wey you think say you go be without that woman. Na dem tell you say, okay, that destiny wey you dey talk, e really dey with you. No dey accuse person like that. E no good. You understand? If I no like you, I no go tell you this. I no go advise you o. Hey, tie, many no tani, hey, tie, no talk am again. E no good. Why you go dey accuse person? You know wetin be accusation? You know wetin, how, na yagele we? I don't hear, but you no dey do am again o. No dey do am again. Anybody wey dey advise you, make dey advise you well. No dey do that thing again o. Everywhere, everywhere, Omo Balance, everywhere. Is no dey do am again o. I dey tell you, stop am. Ha! Why be say na now you come dey talk am now? E come be like say you come get one kind hatred or one thing, one thing, or your eye come open. Stop. Anybody wey dey tell you that thing, na bad thing dey tell you o. Hey, accuse okwu owe, okwu oware, una umai progress, oware wa, uka wa progress. Ana eme well, you just show 100K this one, then you just come now, you no come get money again. Everything come make fun. You just do gu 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 gu. She be magician. She dey use magic power. I no understand. No be say the thing dey sweet, say una take do surprise, una say talk say una like una sef, una do this one, una engage. You dey do kuku kuku, you no get money again. You go do introduction. Hello? Stop o. No let me vex for you. Stop this thing. No dey talk that thing again. You just dey other one move on who. No stop na. Stop na. Dey show love. No dey do am again o. No do am. Imaleke egbe mi. Emi nu na Imaleke egbe mi na Imaleke. Stop. No dey talk am, abeg. Abeg, you be pass all this kind thing na. Ah, if you dey talk am, na dem come dey look you like one kind small pikin, you no get sense. Edo anyi even dey for area wa. Take time. This is the last time I will come and warn you. Be careful. Make sure no.